Gambian kolu mbal be kontonna ndemin kadi amud for morde ndintolam Ibrahima Jabante tujalen ko South West Coast region ndellom molti min yalon ko fundita banda kata ka nkawdi duniya la nyin kam kolyami be banko kam na wo funto wala man na kenye kairoti mun kamma kadu dokote mbulu fente mbulu fundita ko banko be conditional minto amanyan tula wo nyama iba fala lo mi basorona ibe borla ibe yemanna nyinde fundinde na fundo nyin amanna kenye kairoti kadu be funtila tumo minna fente mbulu dokote mbulu fente mbulu nko banko luwa min bije malla fala mun kamma folo carte fay luwa min be lorin banko kam akole ata bake ngalon ko nu wotuta je nyinke minke tan na nyin dictator ya jamme ati bola wo dalilo ya tin nan ke fundita nko ngan kan di duniya la hanni atram bebe fala je nanyi lawolal de kombe fala le wo koyta male fer bar butu hannin telefata ga kenin kamma hannin telefata niwol min bina koma tuma do wol se kayroso yo bi afela ale yake solo sande wo fatan kono den tel mo mu an adi sey wala fa yola muta wo mo mu anni sey na den tel mo lulol to monje min keta nde Ibrahima Jaban solo sande kafu bayo nogo injay ani modum ngom nyum mo anni sey yo tel to mbowol kandi kando kono yen sika yen samba NIA ye ko min ken je fo man satalla mi yalo ka tel be londi ko bela nyabe fe bela mo do bi jento be fonola election ko tel ya moy nde mo be fonola mun kamma am wala mun de man ngol ka wolof ko mo bi ke kono ibulo bule kono ya fundindi banda ngel mu banko dingol lete ko le yawo ko le ya tanga so tan ko kono a jarta lale adu ngala tento akam fanam fengo mo min banko dingol bira lundan no ban fa banko ding fengo fen ni atara carte ke solo babula e carte fay nga be tento nge jayi kadni nu wonde ngel ke dambe binta di am la fam mbe dame mbalo be al halo min nyama fonni man satalla mi yenda kadu mbala jato Kenya nta be fono la hadama dingo famaye san kadum be mutala wato minna wo tembe mbe sanji tan sey sanji ta woro sanji sey bimbe tembo min dombe sanji ta woro lolo kono bari tama jang fami mu tamo dimbika keno kad ndata Dakar jara lolo ya ko ninna ko sia kilo du tama janto ya mai lafta kata nanyin kafnyolo me womme hani solo sande na dimbal mun ngani yoto pour kate kondom bikatano lamaron na diata bake kaso ko bari bi ala bango bi banta data la bade to ko lani bite mala dimbal sunu na man bi la so ko ndemu ban kafu bayum ban modum gom ban fani mimma foy bar me womme la njuro be la mi yalon ka koleata bi aseke tilul fawti fam nka bodna suo ko non kana kafu ya which is almost 50 meters kana kachala je bari ñu wati be mbela suo ko non bika fundi bika ta no je fente mbalo be ali halo min nyama to nyandi mani Omar Jabanga tendu nga jayi hake ay abelori kada tel belori ni ko bela Allah kila Allah de marodo woto mbim banko mbolo mben kango dila wallahi ko lata muslimu ma nyamen jato man kende frem bi wallahi hanne million landi ko ne million ani la jati kende ambe jati kende altala fente mbalo be nyamen tani ala nin kilale alon hani nakitio yenni ka mbalo be nyamen bar do ko dol bidento fo no la kiti bla baaw mo kasi aje man fe man ngayinde dron tandi ko nyaafele abikeje abka fe mo fenneje hake lipo min kenna ani ye nyaas ti nyamen buso data be nyaakili mo fe
wo ndara Sénégal ñaadi do kulal ya jibe ka tiñantale na jero fam bi ka jam fano ni ngam mo fa hanna ni ma suti yan mbike sute ni ma suti yan mbike sute woto mbe daniro nyinla man satalla bulu ani mo kendo mengo men ni akrese makoy no jadi kende ato o am be mari tentulam be jayila bake lan son ko ngey aya kata bake katu ngamira lumina be futalan delima wolun wato jiobe kala warta bake katu ndefa mbira kabina balbiri nga samajen ko atinano baranata bulo jio kono akonya telle jartanye wala oto lanson ko ngey nga tentu nga jayi ani nkadi amunyi min fanam fangala mobile don do malum ibun bayo abelorun na ko la suto nintilo amunda alale man wato sindi bara dino na sawo bi don binu nga sawo sodo bare e ko diate nyamen ni ala wato man siya bi kakeno wonyam woto banko mbolu hanim bimbe nango si kan dilalla al sende mano nyawonya na jari kenda to dukare aliyake kila aliyandi mawoto katun na mol fele be kilin fala ndefa lungolung suto nkanyilla ka fa mamra fano be kelanna hake mbalo be nyamen ni Allah taala dronne alo dukare woto o kamma be daniro kala banko momo bande lombam fokono to lombam no men sende mano de maro nyin lebulu alay kila kamma yemma koy ndolom Ibrahima Jaban tu yeren ko bosa West Coast region ajube de nyimmo nano be le fata bari sa nyimmo mun ba balurin alta nyunu ma koy le bang lo ya dabo nyimmo mun ba balurin alta wol ma koy no lamin maram fata solo sandem fata solo koroma fata sede kan fata nyimmo nano be fakan nyunu mun ba balurin sa dan ko inin di molon ali ma koy baralte ma ko la de ni fata ale wuli aliyetaje ale man bodo tan ale alfangol kumbondi munal wobula dan ko nyuno balorisa an nyunul ma koy ha alla ko bala fa warat ha a'udhu billahi minash shaitani UDP ndela kadi ya musolo kuruma na muso hani jonkon atembulu nimbe kula ansita gadino to banna ke bal men be so kono o titano la gadino to nisi ku jonkon bebe tinyare ala ya lo bebe tinyare dalom solo kuruma na muso ndi mala te man ko leti muso ke wabi je ma nyobi je ude mala sandu da silam ndela kadiyam ndelode inke mala saya fo bata men nengam folo na korda aman sansan korda bebe tinyari so te dala ndewul mamme ibe do yaren ite korda da no la ite hanbalugo bibi oto nyaabe dame wala fa ben torare wo be din ndewul te fen sannola ya din dam falle ba fere la mbado mala ladi ndewul mamme ibe do yaren bungul be tinyari ngabiri ko le tanyela na bungul santo pour nim fo nyonata samambe dunna kono kanda man toro soto ni na dindu ngolle ke sabungul santo bungul bebe tinyare korda nyinde ha metambe na barbal woni korda bolla munna ni toro di solo la saya din ko nganyina ku nol mandada hanin bi na hakilo be nke ma no mare suto nin tilo musu sabante le babulu nin dun le be korda kon afama banda anande muso no le be jewo fambe bungul kono baga hani fundi banda de damane be kor la bum kono do nin dilo na ham ko hakilo bal no ma kumolom doron al simma koy del be nyame be batale ben kande man tarda harin ke la saya nin sainte mam fenne soto ka ko men bende handila be yiro soto la kono ma wo soto alaikum forum molum bal be konto na bak mbe gambia be jayira mbal be jayila ntelon kafu bayo ntole nin soro sande muta nde kafu bayo mbaytandila lako mbesulari mako rolal parce ntol mankende ante mankende a few nakaf nyoma kamye Ibrahima Jaban o fana mankende a di fon konkata jube barman frano jen ko balanta nin ko meta wanan ko ka bala yem bondi jen samba Senegal
pour jararo bar na docteur kayto fo maw sotono han bi mbalo mankende ya because en tolle li pante li pale nyin kere fulo ya be li pale akati kene bato e koy ben falale ala le akedun te man fante koy ko atol le kal ben fala bari ntenga tol tama man ala tamoy adum alfela ke manfa bari mankende ambe mol danna ni min fe makoy no entol makoy entol mankende ad entol mankende a nin kombita dawda felen ka funyo nyaarim fana o mankende ibrahima jaban lafta ka pour kata jibe bi bar bi mantano inte mata domani don ko ka balang baskulo le bente bun bita dawda nim baskulo le kata ngayin ke min kamma lafta gamen ko se firi because gamen ko batatale mo fa afa asiti wala atnan tol wakel tan ko e ngata nen tol fa ndingol se balu ndonde yeke ay mutanya be gameno be bamna fala sain tol fele kabir woni bitem han bin tol mamma ko sotono tellement ma ko sotono en bondi en sama Sénégal dara Sénégal bari hani bi dal sawa pa be nyakino nyama fele sa en faw ni tamata dron afen ko ka jalim balo be ka fa ko li pando kol du kar mbal dan nga altem ma koy altentol ma koy nde fa on kombita no ge fana jibele bari titano sai ni kombita teftana no because mbe butele barent imantol samba butele on kam entol sambal pour fa ndelon kafu bantel ka diam entol sambal pour kan tol fa ala le man fa doron ndol mo lulo min folo tata nte ibrahima jaban no ke njay modum gom solo sande entol mo lulo folo samba wo wuraro farmar jor naran tarje suto anin fatu kamara entol sambal pour kam fa balala ke man fa barim be damin tol batatale dukarali ma koy bawo fordin kan siti kam nyaasiri nde fana nyaakino mambeta nyaari wo nyaakino tey nde nyaakino mambeta bande fana nyum flo katin ko kay mbuka fen keno sai nin ko mbeta mal dron nga korle modu ngombo wonte dindi alondo bala fara mankende aduka alim ma koy nga nyom ma koy gamben ko alim ma koy because nal mam ma koy tenun tol fata kasol bawo lum folo nim mam fa bari nin ya tamsa don tobe falal bara lotan ko male ma koy fala ke mbota je la son kon gay mbe duale mbe kontona bak bara aliya kata bak aliya kata ngal jay bar han bi nga nyom ma koy alim ma koy nga jati kende asoto ani mam pen soto bar ni nga jati kende asoto alhamdulillah tena do ko keno lank son kon gay akata bak na raji bele fojam ala raji bele fojam du kare mbal dan na mankende alse ma koy la fa jati kende la bi bigosi dunya be ko kelen jati kende ma so dron e man fen soto sombe mol dan na gambe ankol ale ngani kendo min soto ale lotan tol koma fo tol fundita mbal dan na lo penko ale o continue fonto si jati kende asot ida todu e fanon victime wolti mbe wala bambolu men dele ba sanya kama kadalo mai weski yon dolle mutan wala ye sabana payu yo mal payu la de na da sabana mai tu su to temple en bonje ye mute bakku dum fa ina da balu ni ban kole la e malu di molo la mi ga mol kurandi ye fa am ka shida wato don ben minna ka sada dani de la yan koja yen sama makan kudum manjaw ya fobbi kar sai nga siri no de kar sai man fa na fa man wona fa aba yum bala fa ba kon don di kilim man laaje buña kilim man tel mi mol tema ila sa to kata jiwa ñu man tan tol jiwe de ndolo jande ke ndolo di ma yen dal kuran no fa ko man tan tol jiwe man bala fa sulon toliye man tan la ballo fa no ko yaari bi ballo fa no ko yaari do lo yara kenya woti yo kam hani mera don ngasi koy no fa de besi koy no ba de me jaado ho ngalon ni yara kenya ma so tade de ma tan da fala oto ni bala fa soto ma so de jaado fa so no moto yo wuli ma sa bina ma ko ro ke de baro lo min kala yak de ba so la ngala ko da tembul un tembul nsilla do bande wati wati ila ko kano banko kano dabo kano nyinne sinyi dunia ni koko ba wala ndawale ni ko ni wolote modo kuda ka takila wala ni mo kanidala akani shodo wo falala ba minga fa bukaki wo njagala ko do ba amanya nakela
ay mol jibe ay mol long ay mol jibe ay mol long ike ni wa boni wala min te so no de ko mo na fata ndas tan no jam mo do ko do fo no ya tam lan de ta ya general assalamu alaikum ntala mo fati they've been since 96 election o usanda o balnam bolon ko lu mo men dara be lu silo kam yen so bagini tol la ja yen so bagini tol la ja yen so bagini rolan karot yen so bagini rolan udoko during since 96 ani bi te man nana man ta yudi nana man ta fo nana man April 14 solo sende ni mo fin ram ba kala mo ko ndon ndo ko kala mo tenu be defa na fara mo lew ni lan mo ba kala ma wala role mo kala ma April 16 sen na la sonko press conference ko nte le ka fura ji press conference la nte na re fin lam ko bari ngalo ne ko fin dila de ama jemma ngalo ne ko fin dila because many ports na de gile tek so men mo tek so le ta nga wala ta town triple ay sam ay mo ni ko kugula mbe man yanda bula wuce mo be ro nimbe bula ko ba fa amin na accept ka town triple na reje yen nim jumala le muta nyola nte yaya jamme konke siaka mo ismaila tise ani lamini manja fala e ndulu mo dan wala mo ko nyoba usen na ko bada priya mo dan ngi na foye ko ngali ngata foye museni ani na acceptive yebula ni me bula wo yebe kala da me ngeje ni wala ni ngare ye kana te ngalle dala yem bana kana te ji bar ndala ko kano kanu ya on na faso ko sin nak mo ko banko la ko ngako la kama ani to me yemu do ko sin nimbe bula ko comme nim mo wara solo tan ne ko solo tan ne fa be kala kesse wuri nyame nim ko re fana ko re be fana fala be kala kesse ko ade ya jimu sidia ye murare ne sama piayu ngalla ja sama wula ro sama mai ngare usenda bire sama mai tu ibe babaro fo sidlan kamola kan ko sama babaro bale ka sidlan kamola mba sidlan kamola nga puru di ko da ke fa na ka ko ni ko da ke fa ndo nya ka ako ni o isi ko na bela ka e tele la banno ko nte bo bala gane tele la banno bare birum be mai tumbe kana kinela ay ko jam nganaw kinela fo menail na muso kana kinela jani ndi muso ndi na mela ata usenda bo be o sheda ni o de na no fura na muta nte ko kaso nte ka wunnan tendro ngati ni mo bo so ngato na ezo accepte ko de la ka mo la ka mo be no stega bare bi birim fintiga ina dan to lelde biri do le pala sol mo ina dan to lelde wodi mo ina do wala muta anna muso buri fa jolo ndi bo ngo para mi ngiri do beje ala be maro wala ngi be ndo muso e ka fa be bi police wala bilina mbar ni manam ay bilina muso kan dibo di ko no kuma paral ba bu de la ata bon di bu fam du no para billahi wallahi tallahi ay nam ti bule nam so samba e de na no semna pour a susun kari killing kili woro wala jangul lu lemu ni na muso ni muda o kari killing kili woro jangul la ro lemu yen di mo de na no samba je pour ka susun di e ko bla susun ni de na no de ko ba sama la e kay ngaaw de na no fon arresile billahi wallahi tallahi nimen be remind wo tuma wo enta remind ay membo ni balanta fa muto mo bonni fo mo na muso ni din de na no ye law muto wo membo ni bala wolu abo bonni mfa mbala ni ta fa mo to ko sinde ngalo ko donc ya min ta fata ngala ko fata ngalo mo ba ko parce que ni ka ko mo fane ko bana mo da o mo masibo fat nan di muso men ko no torda mo para wallahi ngay men fota bini ma bunja ko no person baro yalla ko sa na tar la fonna ko no sire dum am ga person ko atata la fonna ko ko no am na di wodi mbaadi be ja sire ji bari bi
ndol fele mesirin do kutem bulu naw do ko kilon men bara han ka bi ben kambalu wala e man kiyan la jaar e man kiyan do nga so bir no le place mo do ya pour alhamdulillah rabbil alamin la place so sanka do problème e kana fu mo le ko e kana fu mo la nga yam bay dul ba ngi ni do le so fa ba ne kana fu mo le ka di ngam man ta yam fa la moy hani mo kilim man ta yam fa la ni do ya no do ya fa ta la ba ni man yam da ngay ne so banga sa ko so ko bari ndem ran foru moto la nu e ko mañal diam bari sambe diam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم السلام عليكم كويلسون 2016 السلام عليكم كويلسون مانسا كوندا السلام عليكم UDP patio mbal konton dro kola ko momen benda machia nte jakalta na jakal ko men dem ba folale ndum nta be fola de bari mbedo man nim fola jebi je moy freni yen tolo ni wusene dabo muta kan sorom buñ jawdo quartier tilifula je ngana finti sunkaro e fa han sukur poto ndol men la buñ jawdo la di mo la dante o majet nyala banaye si han almalle andi mola hanet tulu so almadi mola atul batul ni subu jabani pompier la bu ko no air condition bali fela alendul me la bu njor alendul me ko ndol mu yir kun dole sa fanation ko male ko magi yir kun tot kabrin dol fendre bu njaw kono ñu ko reson ma sa kunda ñi UDP parti ñi dala si kidi ngal ma haji jara mole ndol men la bu njaw kono fonka balu am mal ma fellonji fonka balu ma fellonji ndum biriyam bula lummen men kera bu njaw kono ntaw fola folode me yem bari bu njaw kono ndo lebeje nimbi da koti kan to lebulo le sidi nyobala ndo lakal la bu njaw kono men kera do ntefam fola je folo bari biri yem bula limmen adama baro be sidi ngina faye ko kara namen bendol kono derra ena para sorta nyo tema lento le filije ali amira ko mon kontrol malla fi fenna atul batul nusu jabanu pompier la naade ak ala sikite te na tem bar sa janni ala be kite te na le tema folo nte benta folale kori kaira yara ndol natro be larim bunja kono usen dabo ndol natro be larim bunja kono atulu kamem fon tole yara mu degun to ko mo rek yara li dewu tala utumo wala nal ko ko shifa fon tole lo ya daba mu jam falal mo de o kono ningal ko le fongal bu kana telephone fon shika lo ya daba mu jam falal yeme ninga nte dem mo modde ninga men kola kono abukana telephone shika mala mu na mala daliloti alman palasi dinonna alman fenkeno nye bumbe sire mo nyama alka kula mo jikin la jigi janal ben jikin la mo jani ba jikin la nyata min kala yenta kala yen aysa nyurle nim dena na merano fela be tatal mbala ye mu da dena merama ma karikilin tili woro wala jangul wala abur afinta dunya kono karikilin tili woro wala jangul wala ya muda eta wusen kam fonte wala kodo alim bi membe keri wala jam fata nyola ko sangoni banko bari mbabe fala le kana me mbeda ngi ndiamo dam mandro ne ali man fenkeno toriye ali dam karana dam male nyoto mbale nyoko pala soto sungaro lo fa fa sukuru poto nala di mo la nte wanya maji ndunta ka mo ni ka fa sukuru poto madi subana na sikuru poto mana han tulu songal madi mo sa ko le ya je may def ra atul bulen no mo da fale bo la ba lo ya daba mu jam falal atul no ma na fata wala na fata la wallahi hanni men fata la ko na fata my dear friend muna manya sifa mun yindi ale mo mu da ko ben kontrol mo biya la don fara ma ke biya ndide ndon al man fisan tolti wo al man fisan tolti de be wulu la nyam banku na kanja nimbe banko nya singa bonda la karan kama le place so ndol to nya ndol da karanta place maranol bara le gem fileje wolu adam yi na fonyi ko yambula lima adam yi na fonyi ko wallahi na rendre be sidem place do ndal tlokom bar bi alen du ko mal men ye bori usene dabo ko do tara dum ba furu mol ko do tara dum lar ndal ko do bodel dimba yalla ale wala lisika le ka place baldo ndol men tata mali tu men ka je tumor ba na ni ndema ko mo mba be faraw I don't care about it billahi wala tala ntele sila la mola wala ndunde molo la mola wala muna manya shifa munyi alka mo da ko don kontrol ma la fi fella alol da ma la fi da fengo albali badi ngol dulle do ko do albali badi ngol xel do ko do alba ko alba mo ko do do ko
do men mal fale fam fring o dalal la ko adbe nda bunjero ram men ka fa li fale ko jikar ke do ko do al kan dol filiji wallahi albe ko be kan wala kan dol filiji ngi ne sono forom be ngi fulale assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mo kana so yedundit jam fa lalle mu nyinti nde serin chapato len tel ngaf voice of the voiceless